Bismilláhir Rohmánir Rohím. Assalámu aláikum. Bangladecór mazé asé dé Rohingya talor mazé muúmikká dhoóñr uggúa dade fozzat óli óit fare. Ekká dade asé tojruba hísabe onorár muttún cíyar gorídde. Óliyo óit fare. Ingrazi hófan maybe óitto fare. Kiyólla duniyar zedún niki añára hál haliyot ókkol dekír, maincór hálot ókkol dekír, hóbor ókkol fúnir, iínor torika loi zodi báfi de sailé, muúmikká kemor mazé dhoóñr fozzat uggúa óibo, honó Rohingyar torfóttu óibo de noó. Ibá fozzat goríbo de Bangladecór torfóttun goríbo de, Bangladecór fablikor torfóttun goríbo de. Ibá fozzat hondilla gorí óibo, aññí tuáñráre ekkán normal torika loi buzáiyar. Yíanttú añára hoddin óidde hodún Bangladecór social media network ór uore de asé, follow gorídde asé. Ar Bangladecór fablikor boyan ókkol fúnidde asé. Ar yíanttú tokriban 2 mac foijjonto óiye, ziín niki añára Bangladecór fablikor hotár mazé Rohingyar babote hodún knowledge hásil gorí faijjám. Yían de asé aññí onorár muttún one buzó de zuban loiyóre de asé yían cíyar goríyum. Alhamdulillah, ar ekkán kúcir hóbor, Saudi Arab mazé zibá niki de asé akéri húbba dibou, híba mazé de asé Rohingya zubanor mazé yó de asé onorá fúni faribá. Yían tamam Rohingyalla bóli de asé ekkán sobse behétor hóbor ar behétor amol. Allah tabarak wa taala añára Rohingyare de asé hár ekkán musibotottún, hár ekkán hamottún de asé kamiyab gorouk. Toh ziyán niki tojrubar ekkán hóbor, Bangladecór fablike age Rohingyar babote beci báfa sinta goittó de asé. Rohingyar hémmotolla muúmikká aitó, Rohingyare modot goríbolla muúmikká aitó, kiyólla honestly de Rohingya de asé mozul koum, Bormar hókumote de asé taráre mari dóriyóre duñra diyé, étolla bóli Bangladecór mazé asé de Rohingya, tarái Bangladecór mazé asé de Bangla koum. Musolman hísabe de asé Rohingyare de asé respect ókkol goittó, izzot ókkol goittó. Zeto zeto de asé kemor mazé Rohingyattún some ókkol guzori zargói, héto héto Bangladecór fablikor action ó de asé bodoli zargói, ar sorkaror action ó bodoli zargói de asé. Onorá hoi faro Abu Ammare dóri baade Bangladecór mazé bout kessú bodolab óiye de asé kemor bútore. Mogor Abu Ammare dóijje ar oinno partire de asé no dóre, yíanor sombondiyo de asé hákikot añára onoráre de asé zanailam de asé, buzón no buzón, buzí faron, buzí no faron, yían de asé onorár zimma, añára honó yíanor mazé responsibility loi no fariyum. Toh ziyán niki ekkán hoijja óibar ekkán muúmikká asé, yían óibo educationor babote, elomor babote. Bangladecór mazé zenún niki de asé NGO ókkol Rohingyare modot goré, tará beggúne miliyóre de asé, Rohingyaye de asé muúmikká future ore banai fare fán, decór elomore de asé fori fare fán, ziín niki fuain ókkol dhoóñr ór tará de asé decór elomore hásil gorí fare fán, decór mazé wapes zailé abar taráttu de asé cúruttu lóti de asé uçá no fore fán. Bangladecór mazé asé de NGO ókkole de asé program goríyóre, ére beci beci ókkol de asé Rohingya iskul ókkol de asé gorí diyé de asé, onorá yó hoi faro. Toi Rohingya iskulor mazé ei añárar koumore fonná forabo de ki? Bormís edde English. Toi Bangalaye honó zibonor mazé honó de asé añárar Bormís honó forai faribó né? No faribó. Ar zibá niki uggúa de asé iskulor uggúa de asé head táke, yáni headmaster bóli hoó. Ibá sobse zoruri óilde de asé iskulore maintain ar elomore de asé controlor mazé rakón. Iskul foredde fuaindóre de asé elomor tahákit ókkol don. Te híba zodi de asé oinno language or manúic odde óito gile, oinno district or manúic odde óito gile, oinno decór manúic odde óito gile, híbaye honó somoi de asé Bormar hákikot hál háliyotore de asé cúndor goríyore boyan diyore no faribó, foriyore fúnai no faribó. Kiyólla iskulor, kemor iskulor mazé yían beca beci important de ken, Bormar mazé hár ekkán politics or babote ziín niki ekón ór, iínore de asé koume buzé de zubanor mazé explain gorón. Ibá óilde de asé kemor mazé asé de iskulor ókkolor kaháni. Kiyólla Bormar mazé activity ókkol ódde iínor sombonde kemor mazé asé de gura fuain ókkol iskul foredde iínottún zani faronnan sobse boro zoruri. Hétolla ziín niki NGO ókkol asé, tará de asé decide gorédde, ziín niki iskulor mazé añára de asé Bangala mastor ókkol dilam, Bangladecítta mastor ókkol tíya goráilam, headmastor ókkol banailam, Iínoré de asé remove goríyoré, iínoré de asé neelai féliyoré, headmaster edda de asé añára Rohingyar torfóttun banaibálla bóli sair. Yián ekkán behétor point, ar sobse nizor koumolla ekkán de asé behétor ekkán torika. Kiyólla headmaster hoóde íba eskulor uggúa head, híbattún sobse zoruri de ken híbattún ze decór fuain hé decór babote knowledge tákon nan, dec yíanor babote fonná foron nan. Yá zodi Bangala zodi headmaster óile, híba ehóno de asé Bormar babote explain ó gorí no zanibó, hoói no faribó. Hétolla NGO zibá niki de asé decide goijjé ehón. Híbar mazé hoódde añára zedún niki Bangala headmaster ókkol asé, beggúnoré de asé Rohingya eskulottún neelai féliyoré, híinor zagar mazé de asé añára Rohingya fuain ókkol de asé, education fuain ókkol de asé, añára híinor zagar mazé tíya gorábolla bóli sair. Toi yián Bangladecór publicottún udde ar Bangladecór hókumotottún nafosón. Eçé arekkán point. Zendilla kemor mazé de asé NGO ókkole mastor ókkolor tolot der, Bangladecór mastor ókkolor tolot der, añárar zankari motabek ekzonoré de asé 20,000 thiañ Bangla thiañ de asé mace tarár tolot diya foré. Tará fonná yó no fora, ete aibó 1 gónta 2 gónta gorí aré zaibógoi. Te añára Rohingya niki ziín niki de asé behétor elómdar fuain ókkol mehénnot goríyoré fuaindóre elóm forar. Te taráre 10,000, 7,000, 5,000 héndilla tolot dite. Mogor hákiki tolot zibá niki de asé Bangla headmasteroré der tolob íba añára Rohingyare diya foittó de. Insaniyot or duniyabi rule or kaida kanun motabek. Te Bangladece ziyán niki giya, zedún niki de organization ókkol asé, kemor mazé, hítara ziyóttor mazé yiánoré de asé highlight goríbolla bóli kucíc goijjé. Te Bangladecór hókumotor torfóttun zani faijjé. Te yá de asé zedún niki Bangladecór mazé, Bangladecór manúic ókkol kemor mazé fonná foradde asé, hítara yiánor sombonde horotal ókkol goríbo. Hámaka 100% horotal ókkol goríbo. Te horotal goríbo de uán añára decór mazé añára be fonná foraiyum de, eçé Rohingya honó fonná forai no faribó. Mogor to yián hotá tará hoódde yián sóiyi, mogor kemor bútore Rohingyattu fonná fora foredde Banglattú no. Rohingyattún zoruri de Bormar fonná foribólla bóli, Bangla fonná foribólla bóli no. Ehón kemor mazé gura gura fuain ókkol añára Rohingya hotá baade Bormis hotá dada asé, Thainai gana dada asé, Libon gana dada asé, fora felaiyé de asé. Kiyólla? Bangladecór abuháwa bazé de yíanolla bóli, Bangladecór solafira loi solodde yíanolla bóli. Ei muúmika zodi endilla solat tákile Rohingyattu ar Bormar za no foribó, duror mazé de asé Bangladecór mazé gór bari loi de asé boi tái faribó. Te zenan niki NGO ókkole de asé faisala goijjé, yián ekkán behétor faisala, mogor Bangladecór hókumotottún yián buzí faron sa. Bangladecór kemor mazé de asé, yiánor bútore honó uggúa Bangla mastor toón nan honó zoruri ó no, ar wajib ó no. Social mediar mazé ehón niki Bangladecór public ziín niki boyannama ókkol Rohingyar babote der, añára bout kessú de asé copy gorí, onoráre TikTokor mazé dahái de asé, Facebookor mazé dahái de asé. Hédin na uggúa maiyafuaye hotá hoódde, mani Rohingya muúntu ar 4-5 bosór baade óito fare, añárar decóre de asé Folostinor dóilla banai felibó. Yián ekkán bicí hóraf mesal. Yar age hotá yián Indonesiar hodún de asé publice hoiyé de asé, Rohingyare zodi añárar Indonesiar mazé zaga didde óito gile, Rohingyaye de asé añárar decóre de asé hoódde Folostinor dóilla banai felibó. Israelore zaga diye fán uggúa hoiyé de. Te Bangladecór publice de asé hotá ehón yián hoór, mani Rohingya bicí somoi zodi añár decór mazé tákde óito gile, te añár decóre de asé Folostin banai felibó, iín Rohingya iín de asé Israel koumor dóil, héen hoibólla bóli saádde Bangla koumiya. Hétolla bóli, duniyar mazé asé de Rohingya neta ókkol, leader ókkol, politician ókkol, onoráttu sób somoi demakor mazé yián bicí zoruri rakón sa. Zeéne fare héne Rohingyare zoldittú zoldi Bormar hókumot loi hotá hoi, duniyar loi hotá hoiyóre nizor decór mazé wafes doonnan yián ekkán behétor amol bonibó. Ar kemor mazé asé de Rohingya bái beradar ókkol, onoráttu demakor mazé yián raká foribó de ken, añára Bormar, Bangladecór no. Añáralla sobse foila zoruri óilde de asé Bormis elóm, Bangla elóm no. 3 lombor mazé aiyé de añáráttu de asé ki? English. English honó añárar honó decór zuban ó no, íba de asé Ingirasor zuban. English ore de asé knowledge no banaiyó. English language knowledge no, nizor zuban, nizor decór elómor ekká kiyal goríba. Allah tabarak wa taala onora beggúnore de asé incállah taala kamiyab zorur.